Karibu nando mwanchu muligiri anse ensemeiga yende yetuani yagatembe. Jiranga mwanchu muligiri katogo sanga ensemeiga nenganda tokoleta magazeti gusi aliale amanene ase chingazeti rero. Yamase mwanchenguru kwa jovuru sarigo toba isibusuka gazeti bwate ya The Daily Nation. Gazeti libwate megano au ejuwe bwate ubwansu ayo mwenyenekero kunyirigiri ambuko manya yanda aliatikire ya magombo aliye serikali yuburai na yanda mangi kuru siasa wikachinsi chamaiko. Gazeti ya Taifa Leo boigo ni bwate megani yu bwate amangana au kundalikira sumuligi Swahili. Bono kero kuligiri gazeti ya The Standard nero nilikire ne megano au mwenchu muligiri yuko karibu tosangamo tukomanyina raia ya antikire bono mambia asobuliki bwa magazeti. Gazeti ya The Standard yeri tukorea rero mwancho murigiria na ikiro korigiriria iga ne murigirite ngana ya Wakenya bange ose ebiasara ibibya chakire korokana ebyo bono Abakenya bange muno abasacha banyarire ko babakoni ucha senseri ya Russia nenjiremu yogo chukurwana esegi rigendete gati ensi ya Russia na boigiri ya Ukraine korende negati echi kampuni ibere chiri bono chitenenete okoni gokoiga kosogotomwa kwa Abakenya boiga ucha senseri ya Russia ono chanyare kwasi oligwa umugano ile libaga sepeti akana na buige ya gatano gazeti ya The Standard egota agencies of slavery yani chikampuni kosechi agency chitenenerete amangana yobosomba kosegotoma Abakenya gochia gokora obosomba sinseri ya Russia na boigo ase gazeti ya The Daily Nation iri tukorera otanga death on highways chipara chinene bono nigo charorekanire kubwatiraniwa ase mebasokano etalimeke asomwa ko yoga kubwa muno humoyigo yoga somutinyo yoga 12 abantu abangi banyale gusiri amagima bo ase chipara chinene na onkorogo yakonyongana na onkoroge gazeti ya onkebwa gazeti ya nenige kwa Taifa Leo kwa razangu ra duniani mapema nchirindete yese nesensi nigebwateke gamutu kabisa kote bataraka yanukia milimani na yanda mange ngoko ande dondosa hapa na pale omunyakieni ngoko ande mapema muka kanche nisi onkoro ke bache tumpiri yesiringone gabane senete gumende reputaktali ehili musetento musiri gutamucho kurubwatani musio ke bacha iyongire yake anyway chinze chine chichi gazeti metele ya olitambe ngakirigo swana naiga itambe na koro ke tike bad Talimangana asepeji yakana boigo ya gatano ase gazeti ya The Standard egotebana suspects name recruiters behind Kenya Russia trafficking ring bona Bakenya bange abasacha ubagenda tekoni wa ucha senseri ya Russia na enchire ya mo yogo cha gosekera babere bakoebererwa na boigo koyegwa kwetera asibagoto bona chibesa osomushara barachi kolia nigore bwo chibesa chinyingi buna bono yo iga oyo mo manyekete buna Javan Oko nigo agoteba niganya arete koyegwira yogo cha kolia chibesa kosomusharole 388,800 kira omotienyi na boigo ndanyara konyora chibonus chinde igoro iyo yairetere goitaba emerobele iyo ngana na banyara tukutumira bakachibesa sesimi yae go sasa account yae kolende nande chibesa ichi cyanyarete ko ba reversed ino mugano ire libage page ya kane na boigo ya gatano abantu abasacha bono emerongo ebire na babere nigo bono banyarire ko bwato gose nigo banyarire ko bikwa byara asichise mu kiricha at river abo bono barenge gati abali konyo baro babekirwa asera indi gose babekira so muringi sikogenda asinseri ya Russia asemeremeyo nigo bono ebyombe bibere gose chikampuni bere cyanyarire ko bisiorigo gose nigo banyarire ko bwatoka ujumbe na boigo information eyo koro kibuna chikampani bere nigo cyabere nandi kibwatiraneti agati yabantu bamanyire igasinse ya Kenya bono na chichi abete cyabere chiko tenera umurobelyo yiga boko ni Abakenya gocha senseri ya Russia Abakenya basacha asi guchukurwana esegiyo ekero bono banyarite kubwatoka igati yama use ekero chikampuni echi cyabwatokire bono kero botukie burachi gokorekana na boigo nekero bakwanera abange nigo bakorera bande gose nigo bagotanga nigo banyarite ko gwachira nganko genda bali mirimo gose bate bitu nganko genda bali mirimo ase chinse chesko kolenda abande tibate biri insecure chiga bago chigokora mirimo ekero buno bono yo moiga o manyekane tebuna Kevin Nalia kagotebanga he did not mention the details of the country the visitors were going to and neither did he say when they were going to travel
uyo iga nigare investor ase chinyomba chechi rento kusiniga nyarite kwa abageni bagacha ase chinyomba chiae korendekera kuboria abageni abandi bakorwa iga nigo atebeti gunga kusinigo babekira asegete bagachire gwika rituko bakorinendege gocha ase chinse cha ngumbu na abo iga sense moyende I never received the promised 240,000 rubles per month because my account was blocked. Oyo Javan oko yubono konyo oiroira yogocha konyo romo sharori igoro mono kolindeta chiti konyo rachibese icho ikiagera nigo bono account yae yanyarite kuba blocked. Na boigo gukwanirira mangana nde amangi eotana trapped in Russia. Javan okos odil nigo ireri anyarite kurierwa chibese icho gutuma account yae na ndi chikaba reversed nande kurwabo chinga kichinde tacheti konyora chibese icho abete kakoriero eira na ekire gotebana asemire makorete gusasa mutuka korete egasi gotana period worked May to August mutinyo gatano wikoyo gatano na gatatu akakorega ase metinye 5 total salary promised aliere twira yokonyora chibese chire 1.5 million korende tachieti gochinyora na bonus chire abwanete komento iga charenge 1.2 million anga to be paid 2 weeks after deployment not accessed tachinyore tina boigo promised injury compensation ali otoka ngandake onyolera majera nigabonete ko 5.1 million icho bado atare konyara access na boigo bank account nigo yanyarete ko igura so mutinyo gatano chitariki sano nemo ase chinse mochiri cha St Petersburg igotoka me yenseri ya Russia na boigo mboncho umorigereria no mugano umurekere kigima nigo akoroke muna account yu nigo yanyalete ko ba blocked na ndego tabanga his arm injured by a drone strike in Ukraine bono ase chinse muchiri cha Ukraine nigo bono anyalete kutigirwa chingomba chintindi na boigo 2 fingers middle and ring remain numb ebyara bya bono bikatigara bire munungu bitari gukora emirimo korende ekirachite konyora amariogo asensi ya Kenya nigatumigite chibesa chinyinge ekiro bono kwikira boni gataranyara konyora gusataranyara wakaru mushara uri akodrete emirimo ase NCU oyo nengana ya Javan oko oyo onyarite konyora so muchando yega kose oringe gati abali banyara tukutuma senseri ya Russia uchokorwa nesegi ekotabana hiyo watu ni watu mbaya sana hawana roho na nde akotabana kifo kwao si jambo ukiwa operation zao yani mtu kufa sio kitu kuwa injured kama hii mkono yangu niliwaonyesha hadi komanda akaniambia that is normal ngabanta bagikira wachire kurwana kubeko mustari bosyo ngana nde nonyo nde bwensi nakwa kagichatari mu rwanere kurwa senseria teri koba muchando asebale nengana yogo chichana sana kuri gazeti ya The Daily Nation nebwato mugano ororo ekero guchakira mugano oirubulito asepechi skokigma imambya bona gazeti ya The Daily Nation egukwanira death on highways ukwanira amakweli ase amatabekani nabo igo aya namangana akuli kwa sibechi chiakane na gatano gani gobono yale tubuwe gotobugana more people have been killed in road crashes this year compared to last year with fears that casualties will rise during the busy festive season towards year end unless swift action is taken to restore sanity. Otobakana nga amantabangeri kuba siri amagmabo semeskono yebara agintu gekor kananga nigo abantabange ba mente mu boskono ya mente kanire kolengani no mwakweta andake ekeroko sobe page akana gatano wanoro ndi gukorokenga onye ebitambukiro bine biri guchikoirwa ali abantabangere ba siri amagma namono kiga kirebusyo asemega ye Christmas nyoro mugano yichibe kiakana gatano bwimanyinga nga kibaskono yabiri kolekana kulinde kuligaliga isko ndabokora nga inamba y'umubaro bw'abantu kiribu inyechi bisano na 53 na babire yani 4682 people ababire ba Syria magima umwaka wa 2025 yere 5% increase kurwase kiribu inyechi minya na 52 na kenda asomwa kuli chiriwere na mwansa 24 go 2024 iganambe yoganta gukina kigma aso kwa bantu asijibara nebibaskano emebe yechibara nkiyosekera jokolanga ne serikali bitambo kirigibira chikoirwa na mabuli mange ajogutika ba Kenya bono be matete karukuli mugano yo esomera aibuye kabu majinga inkikere ase omugano yo kuligeli yali gazeti ya Taifa Leo pejisiko kwanera
talaka yanukia Mlimani gotabakana andake nigo bono ogotigwa gusogoseriwa kugenda gutiokerera Somalia Mount Kenya ingo gusura chigotigwa anse oburai igaige kumurikira ababire omukonyu muraibwense nere Professor Ibrahim Kidhure Kideke niyo kabiro omukonyu muraibwense na Geoffrey Gashawa asebono chinsemo awo cha Mlimani gusari Mount Kenya abange ensemogete egotebanga ekubwate siarigathi na gotebanga serikali ya Ruto tila akora mirimo igwente kuruswa bisi chigakensamo yende ekomubwate se Ruto na gotebanga nigo emwete libaga umwana obo uyoreriga Kindiki koba omokoyo kabiri asoborai na mangana alikire chube chiagati gazeti ya Taifa Leo na bokoraga ungaki ebigenderete kunende unyorenga mwanchumulirega rokoligere egazeti yoyo chube chiakabere ya Taifa Leo Igwatomogano gaiga asono mugavana we county ya Kisio Muske Simba Paul Arati ibo igoro mokonyi wumunyakero gobwe chama ya ODM Igwatomogana Arati ataka Ruto aingie ODM 2027 gobono aganiri omuraibu Insio Muske William Ruto goswasi chama ya ODM asinyomo ili ya ODM UDA iligere gochia korosia serikali mangana ye Simba Arati yubecha kabere chigazeti ya Taifa Leo asomo gavana wiga agoteba mbona Nerebu ya omuraibwense aso chama ya ODM ligera babwata namo na gokora emiremo aserata birunga ODM nigera chikogenderera nasema governor asema ODM itaendelea kushirikiana na Ruto katika serikali jumuishi kulingana na governor Paul Arati gatabirunga ndige chama ya ODM irachikendera kubwata gokora emiremo na serikali somuraibwa William Ruto iligere sinyomo yebyame bibere korosia serikali umwaka 2027 nyoromugano chibicha kabira gazeti ya The Daily Nation na yani gazeti ya Taifa Leo imambi ya bono Matilda Asepeji akabere gazeti ya The Standard eritukuria rero murekerete omurobero omuyabwe chisemi murobero OCBE ekereoto na Senior School Placement for Pioneer Learners begins bono nigo okobekwa ko chiskuru kusyaboroki wabali bakore grade ya kiana bakoso grade ya 10 niko bachakire bochorero gose bachakire kobekwa chiskuru au chechi secondary aiga sense ya Kenya na korengana no yuga ole Oyore omo CEO ase ekyombekeri gya Kenya National Examinations Council NEC David Njengere nigobono anyarego tabuna asomorobero yega OCBE bono omwiborita bwenti gochandikana omworoki woye skuru kyago chigoso mwana oye skuru kye yega arangeriwa hose skuru kye yega anyarire gochorerwa goso egento kebwenete kurigererwa roro kerina emeremo eri omwana bwati chinguru ose emeremo eri omwana anjete asigete kigima ngoena nwira ase chiskuru echiganane nachikonyoro bokonyi boiseno onyo mwana wantita mangana echigosori skuru yega nena ne obumanyi boisaine asinseme yo mwana asigete bono ibina bibona tekorigererwa asomurubiriga OCBE na boigo nigo bono ande kyombekyo kyane nigo kyanyara kubwata ko gukura go cyase chiskuru chibasa gochaka korokia amachibu gose gochaka kubangana nga skuru getenere collective ya skuru getenere collective ya ikyagera kiro moroki wa niga collective ya ase ensemo yaye Kerewato KGCA does not provide aggregate scores exams body clarifies bono nigo banyari gukanirwa batige kunya korigereria nga chiskuru gete osensemo gete nere collective ya abaruki wa gete na uba collective ya kiromoroki wa nigo anyorete amaxi arare gose niga anyorete alama chirechi ya HIA ekubwatakana nase abwate chinguru na boigo mwancho murigereria sepeji ya gatatu ngukwanerere buna umusubatio ya moiga manyekanite buna ngata Oyonya alitoka karansera matemo aye a KCSE omwaka 2020 kabwate myaka 32 32 years of age kolende nigobono nandanya ariko graduate korwa se eskuru ya KMTC kabwate myaka 36 ngano onyokorete ekirasi kirige 12 matemo ekirasi ge 12 kare omonene gwetania aboroki wabande nigakorokana nga bado na bakorete buya kanyore B- na ndagaso KMTC bono anyare ko graduate akakorete course ya nursing asinchira inkiranu kema akokunera siasa nigo moseneta we county ya Siaya omusike Oburu Odinga bono anyare gotabuna okubwate sia gose kiama gya ODM nigo kigendere tokobwate sia omusike William Ruto goika rituko hosichinga kichobo chori omwaka oria 2027 oino moseneta ODM moseneta ore omuraibu kiama gya ODM musike Oburu Odinga oyonyale otanga ODM nigere na serikali nige kubwate sia serikali goika omwaka 2027
Kero kuligirilia emegano ende umunchu muligirili no kogenda bwango kegima gazeti ya Taifa Leo ukwanera chibicheka ne bono mambia Truvena anza kuvuna jasho lake okoranga Truvena Muthoni munyaroko nyarako bagago taliro motase chi samatuko abera magima nigo egotobakana bono nigo anyale achakire kogesa ligesa liaye nabo igo obwansu bwekera egakorekyo chibicheka ne nabokoranga munyaroko yiga Kenya ko bakwaliganirwa ase anyomba y'uburayi bagachoburayi State House asebo igo anyara ko bakwaliga no murayi bwenso muskira mruto no mukonyo ye nere Professor Ibrahim Kidhura Kideke kolengana no muswatu iga nigo andake atogigwe asebono anyara ko bagagwaturwa murayi bwenso diga mwatoire ko bawe ambassador asamanganali ya mazingira kusi amangana yokolende bintu bituyeta na ine oyisoko nyoro mugano likiri chibe cyakane gazeti ya Taifa Leo nichibe chichikomera limo egazeti ya Daily Nation nabekor kananga bono lietaliaye akurunga Truvena Muthoni nigolia chenchuko ba 3 fena ibete akurunga fena omotefena sikati kina kwa manya omotefena bali chenchiriga chinsa mirongo na ibere yani 72 hours nichiza chinyige kegima echo chigo chiwekanya matuka 3 anyara ko bagago talero moto yiga agento egotobanga taliete kende tachiete no aisiko tachiete ko genda no ekebara takolete kende yonsi umubiroye kolengani chingora cha nigo setati nga go saliete ndagara yomo helio litikuliria Jumapili mambia yalenge magenabe lirie nabo igo amo nebintu binde noodles na bibya mo bigete mpaka matuka yatatakaera mwana uyo nabororo mwanchi muligeri chibichikomera limo igazeti aranga kyubwa nsubu nyaroko yiga aligentuwa magacha manene yebung ye serikali asebono murayibwense bamukwande na komotogi na kumwatura ko ambassador asamangana mazingira mwana chibichikomera limo gazeti ya Daily Nation nabo igo chibichakane Taifa Leo nchiwa tumugano uyo kolende kuira na gazeti ya Taifa Leo boigo chibichiakalenga chibichiakabere ningana iyo Matilda abeka kurwa The Standard gukwanira nek yaonya urodeshaji wa KGCA bono ekembekele igyo koligilia amangana matemugie Kenya National Council of Kenya National Examination Council digobono ogia kuleire abalimu ne skuru gete echichigenda takonga ina ba Kenya nabo igo kobeka malieta nabo igo amax yobokora unanigo chikoleti byakubwa ichinde kolengana nekombeke iga igakoteba nigo amatemu ya CBE atalinge tikwa gwadi gosekota banga ngotanga ine kolende ni galinge tikuligelie talent yo morokiwa na inki akonyara gokora igo skurugete nigo chikandi kwenyolera libaga lyokweonia asoko beka ngane go chitanga ine chikoleta byakubwe chinde egento bono ekyobegia kuleire na kurwa ekurate nga chonsi chiokorabo nigandaka chirabulu atua yeli chiko nomanye tingi chiskuru echumete around iga tetebe tinga onsarigo primary na retanga ini ngabona Matilda go se boarding na namba ibere gocha nkorogo mixed na kaluse namba isa secondary school bono around is sector isa mtekole timite ya kere skuru yakonyora matokea yabobisi ereyok bona abantu baliga abayigira bali mugoso nonkorogo akoendo o print ama ebintu byobokora iga abana bahinge skuru yane banywete bonsi yani exit expectation buya babe kagali eligere konga ina abantu bona ke serikali wizara igane kebekia gyoko ligere matem gyokana ngamangana yuniga ko konga ina na kubeka bakenya sabe ase page ya gatano na limo nigo emurekeretingana yaye umwaziri omukoro nabo igo omujumbe omukoro gwetsinse mo chirecha Lugari omoske nyagosira Cyrus Jirongo nekirekoro kimuna postmortem nigo yabonete gokorekana litukore igoro asiamate nabo igo agati abarai kose korwase ensemweli obochano babonete gotoka lakini techete konyarekana nabono chinga kicho gokora postmortem nigo bono enka nabo igo dabasani nabo igo nekamati eri yokwarigania use kamati eri amatanga bono barachikwamwa litukore rero ngandiri postmortem yokorwa eri kumanya ningi kerete usogosira kwae naki kwarenge gosira kwae Cyrus Jirongo naboigo asense moyende kumurikerere bunaniga bate YouTube channel asibare waka siasa entindi usare kurangiria abaraya banene bage siasa banyara gukwanira amangana asiasa kubwa muno siasa yensi ya Kenya naboigo siasa chirichekerengo keigoro omono ino muganore se page ya gatano na limo naboigo maseneta bwe county ya Busia
musikie okia umtata nekero bono anyara kubwata kwabwato kama lalemishae igoro yukubarwa gwe chikura na gotabuna chikura chiria chio murai bwense tichibwena tikoirorerwa kubarwa korendekero chabari kurwase ekera constituency usekero kurwa ase bunge chanyara komenteranigwa nabo igo abakenya banyara konyora amachibu tari kugenda kuirorera ase omuchio Nairobi engane yubono abagwatani abuteneneri bwekyombekeri kyobochori nechimbibe kia IBC banyare goitaba na gotabuna baikaranse kotegerera nabo igo korigia enchira yokuiwana igoro yengane yo na boigo mugaka oyo mo bw'emiaka 74 52 na ene kurasi kaunti ya Kilifi niganyara goitwa asingencho yogukagirwa koba omorogi ne page ya 52 ase gazeti ya The Standard na boigo gotigana na ultimate ngane yiga enere common sana sorugo iga rwagusi korende nigemorekerete oyo iga omanyekanete okay ritaria tinguria korende naba amurekire kigima ageiga kurasi chinse mochiri cha Kilifi North Sub County oyobono onyarete goitwa e weekend goikogokwa asingencho ngani gakakeire gutwara evirandi ebyo byarenge byaretete byaragorogana gabwate birandi byaye na boigo tragic weekend as 18 die in 2 road accidents embebasokano ebere yanyara korekana e weekend yiga yirete abantu 15 batatu gusiria magema ukagerete nga enengana ekunerete omugusi mono kiagera omubusoko mutangani oyo korekana tichinse mochiricha ekerenyo oyirete abantu batatu gusiria magema abo na boigo oyo korekanete rituko ria Jumapili oyo bwatranete abanyakenyoro betinsa mochiria cha arangenyo mugano witwa koreterase ensemo ya ikingose kereto gochaka omuroberi oyega abwetwane mwancho murigero no mugano wa ireri bagaste page ya 5 ase gazeti ya The Standard na kokorera ase osira magima abuna bono mwalimu Albert Ojwang nyarete gusiria abogima bwae matuka make aitire karese gitaseni kia banyanyimbo nigo bono yarorekane buna ase kina kiae gosikina kiae kere kwego chigotegererwa igati ebintu biribira anyare kumurekirwa kigima ngamo ne CCTV footage usechi bicha chiriche CCTV na chichira chikotumeka buna evidence yenene kose erachiko buna na bibiko chikotumeka mono asukurigirwa na boigo kumanya ninki kerete Albert Ojwang gosira bugima bwae kale ase egeteseni kia banyanyimbo kurigiria egazeti ya Taifa Leo ni ya Daily Nation mugano uyu olingase The Standard isichibechi chiaga 3 nigo ekoerera igoro y'umugano yiga bwo kwaye yulengo mwalimu nabege blogger Albert Ojwang asebono ekina ikimugwatenti umuteneli uyo kabiro umuteneli bwe getuo ky'abanyimbo gya Central nera Samson Taram nigo bono ekigambere kenene kiarugo chikanga ekyombekiriyo kuliga bakorera banyimbo gya IPOA kinyara ko bikurwa chibicha cha CCTV ujasaba wakili au bakorwa Nerdan Sonomari bagotegera ekinekyo magana yonse nyora chibicha cha kabere gazeti ya Taifa Leo kolende gukuligiria gazeti bechi 3 nebwato mugano asi uyo kabere omu councilor somo MCA omukoro uyo gose kurukungane kure county ya Kirinyaga Lucy Njeri bado nigagenda kolera konyora obwene ni amate yaye maiga y'umwana y'umunyeruka uyu itetu asinjero bututukano batabakana Lucy gose ali county ya Kirinyaga Lucy Njeri omu MCA igabwe myaka 45 nigo akolera obwene bwa yakuru serikali maiga y'umwana ye yuri kurunga Seth Nyakio guyitwejira likinye omutienye olia oikomyo mwaka 2024 guikraboniga Nyakio yolenge omwereli ogose omwabisabwa abayerani bwa mangana yobwerani asensomeli yenyo University ya Thika niwe batobakana aititwe maiga yokwenda kumutalimu sanyo ye asensomeli ya Kiambu kulende omwelio ye agatuka gasireti obuguma bwaye asensomeyo assisted ya kurukunga kama kisi Esther Kiambu yonsi mwancho muligeri nyanyole chibechi cha 3 as anga kibono mungino iga omu MC omukoro akaneti obwene bwaye asugo sirio mwana yo munyaruka nomugano oyu akero konyeligeri mwancho muligeri uisekoirana maiga namokorera omugano onde olikire igoro ya mebeskano yebara chibechi cha 5 igukwanira igoro ya akelia andake wikraboniga yegotebakaranga ewosikaniga yebara ya ireira abangi usiria magima nigobono eke ombekeli getenta mangane obosombe NTSA
kubwatikana gusensemeli ya ebigambero ya judiciary ya rura machiko au arachikubwatwa ndake ase maskono iga gose chikage chemega utange maskono emebe yebara mwana boigo oiro bulitoga aguna bokora chinkwana chaye omojivi justice bwe ense ya Kenya ayonsi inyora gazeti ya Taifa Leo kulende gukuligerelia egazeti ya The Daily Nation neroni bwatembagano emenge unanago tebi mugano ngane tikuligerelia iga mugano olikire chibechi chia kabere mugano iga got Divine Evil Mission Hospitals trade of vicious claims death aingana tuwa kwa netikuligoro asinyakitali ya mase county ya Nakuru yairera kwa Moswati Agnes Jerangato bimyaka 24 uyokwete asinyakitali ya Sisto Mazolida Hospital kibwatiraniti maiga yugutanyora obokoreli kurwa sumunyagitali yo nibono bali banyarako bakuruwo bobisyo boiga gati yabo omunas wikrivinya chuba nabo igo amuskiprob yole erdiographer nibono abakwerera amangana au ngakenya gitali yaberege koirera uko kwa banta bange noyebara ubako kororo egento batebiranga nigo bakumeti mirimo yabo yo gusoma gokonya kulinde nigo baroro bagokora emirimo iyo ndake koirera abantu gusira magana chibechi chia gatatu mugano iyo no likira gazeti ya The Daily Nation uganende menge ulenyole chibechi gatana kabere nigoro yimesukano question selinga over Jirongo's final hours after fatal car crash bokora mabuli mange yakoboligwa igoro kwa kubutukanu kwaye umujumbo rugali umojo yose yokabira umujumbo rugali nere Cyrus Jirongo yorumugano ichibechi gatana kabere orenga inki gosege kulikwa igoro yamangana yugo kwa Cyrus Jirongo Matilda na nekirongo koda nsemo yobochino ota Healthy Nation cover story page ya kane asekingisekili kia nsemo yobochino asegazeti ya The Daily Nation kira kwa na fibroids fertility and fear why women delay treatment ase umuchando fibroids osokomera wechinyama ase oroivoro romo subati osase nyumba yoburaro ya basubati inyumba ali abana bakorara gose ukwanira uterus ota fibroids fertility and fear ukwanira umuchando yiga fibroids osokomera wechinyama ichiga naboigo abantu umusubati gotamanya gose nachiko ivora abana samatukali busyo useta konyora iyo bona egendete kore tubo bonge asaba subati naboigo abana banyaruka ikyo kirire abangi babuti bari kogenda kwenyora mariogo egotebona why women delay treatment andake kwanira ngabande mbabwati oboseme igoro yengane yiga gusiti bari gucibamanya ningike guci gyakorekana egati yabo gose ebimanyerero byo muchando fibroids egintegetagani kiri gukwanira buna unabona ekera amutukabo yobocheno kusamatuko yabasubati yobocheno ikire nigo konyoranga nigo bako tuguta gose bagusiria manyenga mange nabo igo yanyara koro kibuna kutwara bare anemic symptoms yani kera manyenga kero mobere umuntu konyoranga isiorori guchaka kumuira kwanyoranga umutu kumwati nabo igo kwanira ebintu binde ebinge konyorongo omonto nigo konyora asundugite okonyora uchaka gusunduka no embosaigo na sensemo yende nigo konyoranga omusubati nabakuyungenda ya yichire bosaigo konyoranga lower abdomen enda ya yainse ukungana magena bikira ro kwigwere ndito na asensemo yende ngokwanerere painful periods na boigo menstrual cramps abasubati kero okonyora abo tumuchando fibroids abange babo nigo amatukabo yo bocheno akoba maroro kigima kwanyora umusubati yega nigo akogaragara kiagera niga koromwa asinchira entinde kigima na boiga sensemo yende nabo umuntu akonyora koigo wetia mache lioka na sensemo ya causes kosiningi kore tumuchando yega fibroids andake genetics oroledi nabo konyora umuntu yega nigo anyo umusubati yoga niganyora tumuchando yoga kubwatakana kiribuna ikesa kwekyo nkebwate omuchando fibroids yakwandira low vitamin D high body mass index yani umuntu konyora umuntu koba usumusubati ko gain a lot of weight na sensemo yende ego ekubwatirania abasubati bali bare ase myaka eri yabo yokoibura abana na bari baisire goika chingaki gose baisire
Oika amatukabo menopause egabo gukwanderere natural methods asukurwali omochando fibroids nabo igo ebinto binde bingi buna surgery echichigo chichakorekana kose ekero chinyame chichikorusigwa asinchira yokubarwa nabo igo nebinde ebingi kera basubati bakuboliwa banyara korigererigwa kose banyara kochekiwa nabo igo kumorekwa chinda chabo ekero asekero anamono ensemo kose enda yabo yo roiboro nasensemo yene gukwanderere hysterectomy eyo omonto akurusigwa nyumba y'oburaro y'omwana gose akurusigwa eumbu yonsi bunenchire moyo gutanga omuchando iga kogendera koranda ase omubiri na asensemo yende kira kengese kyobo chono kyokwanira amangana food poisoning monto kwanyora ngatu achire babere gali ese street mwagore ndagera lakini kwanyora yo mende kumuromo yo ndete kumuroma nasiki oyiga konyora ngana ke otari kurumwa ekiagera onariri gosomo beroye nigobete exposed kare gochase microorganisms chinde gose binyenye biga mbiaso eto mubere ritanga ni kagera umubere okarigenchira cyo kubirwane nabo moko genda muri ndagera abande barumu abande tibarumu ekiagera abande bayikire go develop antibodies chiri chiko protect omuntu egakorwa konyora omuchando oyo iga food poisoning lakini kwanyora nga ayanda kena singe nchoneri tukoria olitanga ni konyora endagerega kose ebinyenye biri bigoso aso mubire microorganisms echiga chinge ni chigoso aso mubire ogo kwanyora nga tukonyara koremereri goika omunyoki wonyagitari kose nabo ikwirira omuntu gosiria obugima bwaye ekengese gya healthy nation asegezeti ya the daily nation yeri tukoria rero Wanchubulile kuirana ase egazeti ya Taifa Leo wandake ase ndachukulira gura segazeti iga niga ankuligiria sensomalia biti kunendega igo ngana ekoro kagane linga bono omwana musiki omukoro kigima ase chigero akurunga nameless numaite nomugaka oye mwana musiki omusubati wau abono nigo beso kireki nameless nigo akwanire ingana iyo abange babiri bako musirelia nabo igo kumugikelia asugutanyora abana abamura kulende niga kwanire baba boys niga kwanire igoro yokonyora kwaye unyira nameless nabwo atabana abanyeruka batatu abwanyoleru n'umwancho yuko wawu bono abange babiri bakubulinga inkiyota ligonyora umwana omumura ayi no mwana musiki omukuru omugaka bw'imyaka 49 bono kwamanyikane umwana omumura inkiyota ligonyore eso kiribona nagukwane ngana gotebenga ina mangana ya desturi ya etu nengaki mangana yo gotenga umwana uyo no yonsamukiye agotebanga nchisa abana banyeruka na niko na raha gobana abana bane mugano hulikirije biki komene kianda sokoro nemurese tebine umwana no umwana ega gotebanga baba boys nande tabwati yani baba girls tabwati mochando nde bwensi nande na baisa negete ta nande kwanyora umwana muziki onde buna bien ere atebetenga konyora abana tera abagentu gyakira sakili yaye aso bwenge murese akiresi imi ayuna mangana go soko unsaligo gakingo konyana nemresi kunyagonte imuna ibi aya nto ndi bantu babigumbo nemresi akiresi mitabatali nemresi 0713340003 ungakiresi ngakiako wakira kale nameless umwita wati no elieta teresino probe gucheba wereba musubati nali mata ingubwata abana bamurasita ekero kuirana omwancho molere kuja kura alinago tukura CBT nigo kuligiria asamagana litukulia lero chinsa isano chabutuko klabu kiliga Chelsea nigo bauchikomerana na Cardiff City bara umirana sigeti kiliga Cardiff City Stadium asigemena kiliga Carabao onyolenga nyuma yichi kumerana kwabo Chelsea nigo yanyara ko bageko barasa Wolves chigolinya asisato asi round ya kane chigaki Cardiff City baba imbulete Lexama ibere aseyemo ase ekemene kigia Carabao kunene ko konyolia ase chi standing au ligonchi bechichi komena katana limechikorokia na eklabu kiligia Arsenal se erigelia bongerese ya EPL English Premier League Arsenal go baligoro galia egesuli ni point 35 nemo chigaki bakubona Man City namba ibere point 34 Aston Villa abale chipoint 33 Chelsea ni ya gatatu ni Chelsea ni ya kane ni chipoint 23 Crystal Palace ya gatano 24 Liverpool ya gatano limo chipoint 24 Sunderland abakubwati ya gatano na kabere chipoint 25 Manchester United ya gatano na gatatu chipoint 25 Everton ya kianda 24
Brighton gukura ase chiriko michingia ne pointi 23 ase keminano kiri gia English Premier League. Ali Bundesliga nigo gose meno biru ya obo Germany gose German nigo Bayern Munich batangene na 38 points. Leipzig 29 ya kabiri, Dortmund Borussia ya gatatu na 29, Leverkusen ya kane 26, Hoffenheim 26 ya gatano na chinga ki Stuttgart bagokura sechirisano chingia ansikla elige ya Bundesliga gose Ujerumani. Kudigerelia eli chirigi chinde ya bonga ya Ufaransa gose elige ya Ufaransa, Lens no batanga ina 37, PSG gose Paris Saint-Germain bakaenda na 36, Lille bakaenda na 32 namba 3, Lyon namba 27 na Rennes bagakora isano chingia ni chipointe 25 na ibere asobali abanchi benkoyo oyigule nkibente ibere bono kigima ase chirigi chirigo tioterelia na ikuwa manyanga ye timu yago ere gusenga ina namba irenge kabwaterete no koja kolerago soma gazeti kimyo kasoma. Okay. Gakio mwana mito nako misiri sana. Gakio mwana mito nako misiri sana. Kurugeza kwa gajiete nako misiri sana. Tuoni nere iki kusiripwe meji. Lituko charasi matoy nyenye. Mapema. Okay. Peji tatonde tatemba munyakini bwango mapema munyakini mbwate gali etali andiri nene mona akoro kupuki njeli oyo iga niga kurwase egechichikirange gali Nairobi mapema pipuki oyo iga niga bwate miaka 23 yoka 23 only momo mentere tabatali pesi okobalende kini kerokyo ndo chinga niliguta anayependa kusoma nanjite sana basome bitabu gali ya Karaipura liga beka mwao gigabu. Okay, nanjite kwa kontimbu pupa rogo sembo mbasa ko endo menye ko Kisumu mapema nya wako mpali kurugiga abu nanjite kotegera umuziki papa igento kere very simple muziki orogo leretio beka Getembe television Getembe FM gole TV beka Getembe television network wero leretika tumyo ke media trimpaka gigali asena buate kogena wi shapima mapema. Leo ni siku ya Jumanne Disemba tarehe 16 mwaka ni 2025. Taifa leo pechi kianda dondosa hapa na pale. Wi bona ogaiga mangano akara bona nechi ngo etanani ango kwere paka sako Kyiv Ukraine okay mongino yo mogaiga na beruete koranga ngakia konyo mwana oye kuru Urusi mwana oye oyetu Urusi. Okay umwana oye ni galengo mwana ogasoma lakini akairwa Urusi asinge ntije gisegi abana chesi ba Urusi bakabwata bakairu umwana oli bakaire uchiali arafu ono mongina agake diri ngakia kwenda gokonya umwana oye kurugiga alia Urusi mongina na beruete akagenda paka Urusi kwenda kuligi umwana oye lakini pataye na bachitaka ni umwana oye uno mulikyo no korukwanere tesana no tesana uzoire rete sana. Okay kurugiga bungoire paka sakuru kwa Kaleni Nairobi gaiga. Okay Kalen Nairobi gaiga Karen okay igai ajuza wa miaka 60 achuta kumpata kijana Bona gaiga umongina nakara obwate miaka 60 yonsipi. Okay bunatwale miaka 60 agachaka akanyora akamuraka akabwate miaka gapo bla akamura ndege kerewete ona na bakarabe miaka 25 26 ujeba bla aita no entati ne gichana bono umongina bono gaiga igo agenderete kwegokia nomo mroyo rakirende mroyo nere ni ganchi to mongino asegenji yaki enibo ino mosibolikia no korukwanere Benson Mateka mogusio kale Mateka. Okay no problem whichever. Okay kurusiga mkwere paka London Uingereza
Uingereza papa tu karaste bona iga chise chiga. Okay. Bona gaiga. Omosibati na karai gumanyikaine muna no mwana musikio mokongu sana. Mwana musikio mokongu sana. Igarangire tigwe kerabu. Bakamurangeri. No bamurangeri chibicha cya go semba chiroje chirocho. Bakarose posta. Barose posta. Taje tikoro kirinde ekiali. Okay, buna barose posta ye mosibati ndaga chake bacha sige trendo mwana musiki bana nkurangeri wale. Mwana musiki yule mwenye mlikuwa mnangojea. Hako hapa karibu kwa stage. Okay, akamaguru agacha nati nagali kumbe musigari wi ana libako bure no nyare wikarasi man komeli kera no nguru chibe sango chokolindiro mwana oyo akaite tanzi gabu kale musigo nchirindete sense ino mulikyo no korkonere day mail na chenchi abaliki bake na butabandi. Okay, korugiga bonko ire pakasa korukumirera korukuga otoka gaiga Nairobi sa Mirema. Oh, sorry, Mirema. Gotoka Roysambu. Naki gwakora kwamanya. Na gotebia sai ni manyito. Igo gwaikire Roysambu. Na menyo. Nkwamenya Roysambu. Yes. Okay, arafu kwale. Ya. Okay. Aiga ego tebe kadanga. Chombi apunguza ulevi ili Mungu anakaliga. Mungu anobolevi bwa mubeli iguru. Obolevi obule iguru. Agwaka kweli. Bono gaiga aroche nga. Uikake ani obolevi igerale ndo munginoye taba ise kuru munginoye ekiagero kwamba koranga abantu banda bakolinga omungino lione ani mungino lioye sumati ali. Okay, bono atebirenga amaru tigiri igerale nde hani oye ale ndo mukungu etaba ise kurwa. Okay, ugotakolire go chinse na boko okoriye gaseti ya Taifa Lero osome go chinse ino mulikyo no korukwanere pension mateka. Korugiga bona sengo chokore gaseti ya Taifa Lero na sakor dabi ni kutoka Uingereza baba iraundi nkurago talinde ncheno monto muya nande turi ko mafea no neva aiga bona gotebe kana kipusa angukia pensila. Okay, Mungu anakaliga iga ubwate tuko chechera kia bwatere tu igo akote ndoko kure pits lepits akabwata akairwe chera muna irwe chera akabeku emiaka ya yonsi abere chera. Okay, bone gekira pati mzuri egatuma ache akanyole chira gasoka. Okay, agasoka kuruga bwese chera muna soka kuruga bwese chera akaumira enyaruka nenyaruke nere kara oyo musacha na umero muyaiga. Okay, no nera gatewe mungina na umero muyaiga. Okay, bakanyomana buna banyomana bona semetenye 12 bami amatuko 12 bamenyire amano mwese koyo bone chimba kona bwatu gose ine hili akona gasoka isikoligereri soka isikoligereri bona bakumosibati amubuli na kinga kibono kona gasoka omenyete ne chimba ikabiri nalio musibati wachite komanyanga umungwano yo iga niga iga atamete korwa asechera ekagera eje kogera abwata chimba bona baba romotige ore mabernere moikire wanchana no molikyo no korgo Daily Mail mapema abu nango kole gaseti ya Taifa Lero kwa razangu ra duniani moga kanchi misi onkorogo kebacha Wasono mwanchu mulilinga aguno tukulira magazeti bono mambia kulendege kege never na baadaye tuira nega iga singambo yetu yagetembe mambia wontu chale tuskanchi nkuru kwa Jeffrey Onsarigo Ndoke Matilda oyo bobayo na korogo oyo kebacha
Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Kwa majina ni Mandela Gisemba kutoka Sha Ceramics Limited. Tunawatakia nyote Christmas njema na mwaka mpya wa mafanikio. Asanteni sana kwa kuwa nasi kwa huu mwaka mzima. Naomba hivyo mwaka ujao muwe pamoja nasi katika hii biashara. Kwa wale ambao mnafanya finishing, karibu hapa Sha Ceramics, mnunue tile, mnunue 1, 2, 3 ili mfanye finishing kabla watu waje Christmasi. Merry Christmas, Happy New Year. We, Sha Ceramics, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Janet ngoko Legas na eduka ya Kisii Battery and Farm Machinery twabata kire esugu kwengia no mwako moya mwensi na barega ndiye eduka ya Kisii Battery and Farm Machinery ntobagane mwensi. National anthem ya never, never, never. Hallelujah. Lakini ese ne Nyasaye. Mama ke muture Nyasaye. Nyasaye tataka njire ngalero goikoike. Nyasaye ga tebire ngapa kokoro mwako yonko yokorole. Nyasaye tataka goteba ngapa to koba dan to koba straight. Lakini mbona chitabinchiri chiro chiange chiri totally mapema. Chitabinchiro chiange chiri totally mapema. Bono gaki itali asobobe.
mwezi 10 nasomete buya akasoma buya sana kwa raha zake ra duniani no mwasomete amonere ndio there is no problem mwana minu okay bono hindayo gatigara nkagiga mwezi 10 agacoka guciaria mwezi 10 sasa ogete bintu mbiro nande tari bike papa okay ebintu kabiroro bona je tari asobe akingo koboli muntu musacha ngesu kuyiga nge sister aro sister vipi ngayoro mwana ominto rio chiri yakonywa mete nuancheri ntomere nonyene chiri buko mina chendi eresuku uri eresuku osaregete kwani eroka getabwati mpango ndao kore bintu byabwo tabwati kenda ra kore bwoye gari bona uimugete kabisa paka abana kwa amwire bona urengerete sister aro sister ngogotumira nda abana gochagiga barabera bari eresuku gigabo riochiore bari eresuku orongaki aye tata aye bona ayerende suku yao ngomokorikamo ngomokorikamo nyamuri kuri na abana bawo abantu baminto tigambate kiutari kurire na abana bagesuku nkagigabo kerio bwategeke abana bawo banarenga ki tata na babwateiga tata na babwata tabwate round yeye round yende nyasaye tata kara muboki buya tata na cha tuwale bona yoro choba tome abali mwese 10 no bamenyete no bona bamenyete kabisa nga no bachokolire suguku mwese 10 nayo komotebi nga bagolire boyanga bonde nga babeke suguku nero koiborete riochi nero koiborete nga nge sister nyaroke yane tanyete koli nyama anyete koli amagena ayetata ga tigango tebiga bono ngakyo chako mochoka bakechindagira ndira bana bago chikuri ngakyo chako mochoka ngware kobachoka shapima kiasi ngware kobachoka bana ubao igabwo omaga swago tebie sister yao na kumopanga nga akuroche kabwate ndene nako nganje ti mabere nkali gutumia no necha nkali gutumia ga gutumia turungi ga ke sister tigabali eresu kugabwo ekiagera tinabwate tigamba tebiga bana ba minto tigamba teiga tigamba tebiga kero muntu tiga hali yake adiri na hali yake kwa raha zake ra duniani ekiagera naye kuiburite bono ngogotomete irungu igonta tengo tebinga naki tabatali please abana tali barabugo tutumira ogoto ochago siaka siakiria sebese kwa mino bakanywa mire gosena bono naye matera bora tomiru ase onywa metekuru okay titi for that a very good game titi for that very good game mapema naye na bugo tomiru kuruga bugocha naye bina kwa tomiru cho mweze ko mino bono tabie yo nembe arafu abasubati mbaga kare na banywa mire ga buya very smart, very accurate, very intelligent. Musubati rende bona basige tomo gako ebiya mapema musubati buna bone zukweye we makurote omo gako enga baby yanga no chibune igon town ya bago tiri mboke spirit goika okay oje yanga bune ye omo baby nero ntete ndire sukuku roche nande bune igane rontagete iga abana rende boigo mapema bono tigana ra kuburia baba kwa negari nkogora no maete bya kabisa obole mombo ka karase gete twagete sabo twakane chibes twatigarete arafu nesuku kwa kanete konte bingancha akore binte siwapemberezi mama ke muntu siwapemberezi lasi mamba somere uikarasi mamba somere oboena asibulite to kuani amangana yo boiri bono gesu kweye mangana yo gotarana bono tayo tiri na hali yako papa tiri na hali yako familia yao nyerende bunura nyerende motuara nyasaye tata momo bake mapema esukweye ge na Yesu Kristo sabu ya eri tigana mangana yo kunya gutara na mukunya koreta ebitina mukunya koreta mechando kuchia semechi abantu siwapemberezi warasi wasorori never
Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by